Hoy me agarré a golpes en el negocio y les cuento por qué. Y es que hay demasiado calor y eso a mí me quita la paciencia. Y aunque podría estar usando ventiladores, se me ocurrió una idea mejor. Triturar a golpes una galleta Oreo. Mírenme el sudor, en serio hay mucho Y calor. si se preguntan por qué me agarré a golpes con una galleta, Pues para hacer una receta. no hay nada mejor para el calor que un helado. Y colocando en las galletas una cuchara que servirá como paleta. Ok, la verdad tenía un poquito de hambre. Siguiendo con la receta, rellenando con leche el empaque era la solución para el problema del calor. Y ahora solo tenía que colocarlo en el congelador. Y pues bueno, me tocó esperar. A la mañana siguiente por fin estaban listos. Y ahora sí, era hora de probar esta grandiosa creación. Y no se los puedo negar, el resultado fue grandioso. Y ahora sí, estaría sin calor. O al menos hasta que se acaben los helados.